Hagasing sa janjong katayaw ka Hill Farmers Union Central Body kalayo ban penyiar susu ya kasnat rekam ke jongka hapo ke West Kasil District hagabaw ba komanda siyang pliang President ke HFU Central Body ulayo ban penskam ki nongkit kam hagajingilang ka balalong hanoston hagani kasngi nalor ba komanda laidon langru Alfon Bird Karsentiu General Secretary Hills Farmer Union Central Body uba Chanbor Rembai General Secretary ke HFU Tatlas Kain uba Maskal Jenong Sej President ke HFU Lungkoi Circle kibala airu ki jingkran ki nongrab na kaleng ki caka jong ko West Coast Hills bat kiwe shushu ka tegasngi uba Zasius Tempoin ula syajit kum President ke HFU West Coast Hills bat usamla lumlang kharsimli ula syajit kum General Secretary bat kiwe bat hakaju ka tegasngi na kalyang jong ko HFU Central Body kalayoru ban penskami ki nongkit kam jong ko HFU Mariau Circle hakabaw ba James Lingkoi ula bat kum President bat kakong H Nong Sej kalabat kum ke Secretary habakran hakate jingilang nakaliang jong President ke HFU Central Body uba komanda syang pliang ulong ba kerman bakani ke HFU West Castles kan omdai ke HFU ko bayap hendrai kan dai ke bayim ulong ruba kumba ke HFU kala dawa bu usnam arjar arpau undai usnam juki nongram hendrai omtep hakano korukom namar bo menteri uong ba menta omla banle namar kadon ke jingpang hendrai lengba kate ke jingilang hapo nongston ke HFU ke dawa ke sorkar bau arjar arpawai kadai ban long kasnem jung kinongrab kabamut kindon ki skim ki bathamai nagbenta kinongrab ki jing perkhat kerpang ki kinongrab habaro kiliang Union Central Body kum President jongka Central Body nasib nya kene kabenta ban penskem ni kinong kitkam jongka Hills Farmer Union West Kasil District dengan subha ban kerpat yapi batin subha ban buat di ketin kebangang ong ni kinong kitkam jongka Hills Farmer Union West Kasil District daga jing tibriu tiblai nikloi ban simti kum kinong kitkam bapura jong kaseng ban yakit ya ba ya kakhya kasion jong kinong rap haka West Kasihil bat haka jelahi baro kawai ngintrei daga jing bompej madong yano Andrei nak mentaka jing bha jong kinong rap haka thai bat haka jelahi baro kawai atrai ai bor yangi boleh sibuk Shibun kikam ki bengilale anong may pila ng karen ya kajuke jong nong rap lai kita finnom pat niya kun sngap namar gidi kinong tray kibatray na do grassroots level gidi kinong tray kibakta ya ka kendo gidi kinong tray kibakta yu sembay ni smotu ya kajuke jong nong rap aman ka kalimat kabu ya kendo ngamdan jingper idan haba WhatsApp group jong West Kasil District arbanai menchua kinong yalam jongi ki ong pen scam no nila dom kam kerki pen scam no kinong yalam jong West Kasil District ni pech ki wi district kilanang ya chapran hendreng ni hangni nidang up tingi yo i bakani ke jingmi ka jong kinong yalam jongi haka West Kasil District anong mai pi kade ke jingjok ka bakrau ya ka than West Kasil jongi ngade usomna ubuyu ijingai ngade usomna ubadan ke jingkermen habang ape ikinong rap ibegido jingkermen nga ing ka mensim ngade tu ipi bad haki seminar haki training ke bangingi syong bad ki he ki officer ki bade ka rap kalian ngajudan ke ne jing sngosi haka mensim jonga banong hakari haka jelam igalaya kinong rap ki badunado ka yo kakot kidai na po West Kasil District kata ketik pai kami siam jonga nang ipi kata ngapin smusi namar ka snam jonga ngadai ukun bahe asam na kasnong lamtor para nong rep manong ipi ka Hills Farmer Union kamdei kata kaseng ka bangin rak kan ki issue banlet bantiet ya sekretariat nyindai kita ginong yalam banong bangin pin kinyo nani ban kendal ya kagit joka sekretariat anong ipi Henry daga jing syampang ngila penrung kli banwan ra ya ka first Meghalaya parliament ha kali barok way
Kani ka parlimen ka jongi kadai kabala amen dekat kabinet. Kabala priang dekat kabinet. Nyimlong nang wai syu ka sarkar. Nyim dan syu sabar ka sarkar. Namar kata kadau pinyui ke shiti ka bangi ito, bar ke ka bangi dawa ka sarkar ka kloi ban khot ban syam ka mi tu ka jengran. Gidon kam ayu kun kinomra. Hapo tu ka jengran. Henry la nang yekran ka West Kasiel district. Nga asyik berkat ni dewan bo jengkeli ka West Kasiel district. Mano ba pelam ya kata West Kasiel district. Mano badan hang ta West Kasiel district. Bat kinong rap ki bakum ki na kata West Kasiel district. Amdai nga bang apek ya ka Nongstoin block. Henry habang yang West Kasiel district. Kabamut ka Mountain Road kabamut ka Mountain Road block, ka Mairang block, ka Nongstoin block, bat ka Mount Harishan block. Kumunong nyalam ngawag niya ngapet dan kat nungut kisnong dan kan uteli kisnong akan Nongstoin block dan arspa live hu arteli kisnong akan Nongstoin block Mount Harishan dan shispa southli kisnong Mairang block kidan shispa southli kisnong Mountain Road block kadan hadu live pa khatra teli kisnong para nomrep hinyau spa kendai hinyau teli kisnong kita nak West Kasiel sawat mapi kano nak kita kisnong kabamdan kinomrep kano nak kita kisnong kabamdan kinomrep war mapi ka government kalakang ya kasbo nadu hajar katsau kalaban Henry nganong IP hado menta gidang pendon kam dawai bantung ya umar upami nirat ka government kadan ya ka organic mission Henry hadu menta daki spatli ki training la pelong daki spatli ki conference la pelong bani kerana organic Henry ya ka jinya terekam nanya tu yapi gidang sedang la zero mano kalingkha ka pon mano ban train si hajar kendai spa kendai penyo kadai ka senam kabaduki kadai ka senam kabadukha hadu kata-kata yaki brio jangka West Kasiel balai balakhang no ban pom yiki Henry nado balakhang ban pom yiki dieng kinong rep kini kinong hai kimansi ki brio ki babla hakikat khana ki bafer kimansi ban phai sakara Henry ngan ong ayapi bahadu menta kinong West Kasiel kimpat survive kabamut survive kabamut kimpat dan ya ka sustainable income lani ya ka yo ka kot ka babet ka babiang niyo ikat kan ya ka pertai kepada kat kan ya ka klam ka jing kerdo kam kawan ka jing bambiang ka kamai ka ji kawan ka market issue kawan baru hat kawan ki khna ki bapuli shabar ki batrai shabar kiwan phai kinle ayu nga ngasin susi bang apek kadai ubaim ubasa ko shlong ki kena no kendong jongi kidan ya kajaka ka kami kadan ar akar lai akar Henry kisamya banrap kata kajaka ar akar lai akar kisngobang menteri ha company ka bakiyo san hajar ka tulom sibenai kataru ar hajar ni ar hajar siteng kisiu ya ka bawaye kumno kin pendap ya lagi kumno kit pendap ya yang kesam Henry kan ong IP kum kahil Soma Union menta nilas dang iki project nila yalam iki samla kumbala introduce dai ba komandar badang sien nidang pli ya kawai ke produk kabangi ong ka ong ladoi produk dang sien menta nilas dang ban form iki group jong kinong rap bantung ya utip botong bantung ya utip oyster namar bangidan ya ke project cita ki mushroom kabangi la ya sign ya ka driver ngai scam bakani ka district ka HFU West Coast district kanom dai ka HFU ka bayap ndai ka dai ka HFU ka bayap niladan ka jing perkhat naklian jong ka Hills Farmer Union baya ka third Meghalaya Farmer Parliament ngin penlong ako West Coast district kala dai banlong how ni ugunai December ngai namar ka dai jingja jong ka klam ngintip langila ngin penlong ka ka Meghalaya Farmer Parliament ka Meghalaya Farmer Parliament hangni kin syong ki he sarkar barakaj nang tay kin syong nang rep
bat umpli jikli yaki hak kata kadai ke Meghalaya Farmer Parliament ya kabau ulah banjubak untung officer bari kabau umla banjubak unsa jubak kadai ke jiklan jo kata ke Meghalaya Farmer Parliament kita ar punta ka hils final ka bakatrai kawai banyak keran iki isu namata isu ki badai general di badan hak ka distrik bat ke Meghalaya Farmer kabat kebaar ka hils final tolong bangin betin lenti ki nongret la kalau ka food processing, la kalau ka milk mission, la kalau ka piggery mission. Kamot baka hills pamayan kan syuh la baik tangi kita ke isu. Hidapan sutu ba kino yala. Baka hills pamayan kariban betin lenti. Kumno bangin sengi kita kam la jongro. Kumno bangin sengi kita ke cooperative city. Menta kum kawai ke isu kaba kongsan tam yang menta. Kum kawas kasil menta ngidon ya kata ka skim kabangin one district one crop. West Kasil district lajit yang biskot ba undai uta one crop. Kabamut baka fokus yang government kan testing shawling biskot. To. Menta habang ila ay kata ko one crop one district. Menta manobat kerannya kata. Hain menteri kami kata. Ki ay kinunti pengidai bande. Kuno amla ban berkela jimbang siang yo biskot. Kumno melaban perkela unso ya biskot. Kumno melaban perkela asyar ya biskot. Kani ka syak hakidong nyalam juga hil sama ini West Kasil district bakin ya keren. Bat ke department juga horticulture namun dapat diberikan ya kani ka skim ke bangkong one district one crop. Sakui kemat ke bangkongsan ke bang ngingim ju ya kenal bro kata. Ino nyalam juga hil sama ini West Kasil district di ban keren na du mentah kasih. Bat kata kalau ke market intervention scheme. Kayak gini ke market intervention scheme. Market intervention scheme. Gadai pa. Syubu menta. Ubiskot ujuni hamar minyak kuat. Mayak head ubiskot usau dah arko tinggal. Menta kasih ujian south tinggal. Ke government ka hab bertentri kami yang kena ke market intervention scheme. Menta kasih yang keren apa lebih. Baka jing dawa juga hills pemainin tolongbar dawa nak sorkar meklia baka kadai bentrikam ya ka MIS tolongbar lara ubiskon ulah yardor sau tingka ka government kaliban kiat akador shipo tingka nga ai denuksa bakhanta kalau arpia tingka ka government kelada kadish kiat ka government tingka kapan di shipo tingka baka jing nong jing ka government ne ka san tingka ka nong rep yo shipo Arpia ke government of Meghalaya kediban bear yang kecil kecil. Arpia ke central government kediban bear yang kecil kecil. Mentala kat saus nem sebelah menteri kami yang kene ke MIS Pok Meghalaya. Balai ingin keren. Manoban keren yang kene ke isu. Day ke HLU. Keren yang kene ke isu. Shibun ki bangila. Mentangan keren saya kewe. Nia ut siapa ngajing 4 kilo. Nia ut siapa kini isu kibabun. Kata tang kawai ke solution. Bakata ke solution kali. Unity ke jing ya teli. Kat ba unobrat umpat ya teli. Nginong pat ko syai. Uparai nanu musya apa wan hakane ri ke jung iwang. Divide and rule. Divide and rule. The farmer have been divided and rule. Henry juga nginginong separate, divide and rule, divide, but inject kita gimana? Ini pun gurih hura sekarang kini arut kinong rep. Utai wai nong rep undi yang asan ningka usin, ini wai nong rep undi yang kabita usin, dan pun divide lagi. Lada ini ibadi siko ningka, lada ngapan san ningka ibrai, nanti atau utai ibadi san ningka. Balik ini siapa kinong rep tiba yang tiba kini kinong rep kimia terlihat. Henry menta ladang alik tulis ing na nongko kiong arko dika dan alik tulis ing na lampi kiong arko dika ladang alik tulis ing na mau tawar kiong arko dika ladang alik tulis ing na umroy kiong arko dika utaw nong kayu lem no unom tiet ne untiet nong tiet kata kadai kapor jong kini Hapan keren satu wei jing sisya lo tengah. Kinong re
kidai bandong kumba kidai kibri bahok kidai bandong bahok bat kidai ban kaya kilo makin ya ke quality jom kita kimar kidai bandong la ka jom kamla bandong unong rap unthok kamla bandong unthap yu fuma hajorong sukut hapo ya kata ka hilfa mainen kam tre ban menjur kukun kata apa ong bha te bha apa ong sniu te sniu yu bas sniu ngila bandi tambah hakon tak kada kajiki kai kejungi kolong bengi hikai no rap kinom thok ban kinom hi bakim dei ban pakino ban pandai nari hadu menta kejing dunong kalong ki kror tingka mereka syabat kilo kam using menta lada duna duro nyoko tingka nakasis pa kilo kot sipo tingka nyos pa kilo du pa nakasis pa kilo balai halau mai lami kisek nong hai Isin syar kumban ni kinong rap bat bala dak kimwandi ha kane kayo ko jungi kinong lethit syai kinong yalam jungi kinong rap o kin sin syar ma kingi balai kinong ko jungi teli kendet penriu ko kinong rap entar sini ngapa ikene ka kubor bangi di bandon ye ke jungi teli kane ka syong ha kinong yalam ubak koman ubak alfon umla balai man kisnong umla balai man kisarkel lakin de kinong yalam kiban warra ya kata ka jingis tu jimut pada kinong dan kahils pamainin hakislam kiban wan kasapun krea ya kata ka vision ka ai kiban ingin di bande kita kibakam yalade bagi ong bagi sukya kinong dan enda bagila don hakabor kila klet no mdai tang bagi klet ro kim ngau thu ubak koman unsu thu te kata ka ai jingwat kilo ubak alfon ubak pli unsu thu te ka ai jingwat kilo dai tang da ubak alfon balik long kun daju har yodo boleh kit hiu biskot satu oh plan kilo. Jadi namun pada orang itu kibri kibo orang ni sokya orang rap kisukran pada katin makin sengutu ya kata kajing orang rap kata kiklat lo kehadian pada kikran kimnang itu ban kira. Siok sengu nak kling tengah orang oh su kinong rap kira ya orang lang oh ngah dengan train nam tau rap nong rap ngah dengan tau rap. Der yang isu pada kim sentu plan nong rap udon kami sembai biang. Kim sentu plan nong rap udon kami ka manai. Kim sutu ko plan unong rap ndang market udun kampan yo ek cold storage kim sutu ko plan unong rap ndang market so ukwa ek market babiang mana ban kran na takadaw tang sisin hakikat to klikisnan kran ni kata dan na takadaw ka hils pemainin keriban ya orang ba ngasuk komen ban menta bagi unong rap kelas tang bani tauhi ki unit ndon kam syu mangi magi sutu bagi tang gaji tuli ngim kam tangi kiwe ndala ya tuli lalong ten Abang arhajar arko undeng snem juki nong rap umbala dawala ke HMU. Dan rai ngamtip hakan hukum hakan jingedon juki apa ka government. Menteri pada apa? Bamenta melak lek nama. Yo tok snem nong rap umbala covid ko ngai kita. Tongin sungai lo menta ngin kwa mania batai ngai. Henrai ni dei bantawa ka hils pemainin nang de nong stoy menta kasi ka dawaru. Ba usnem arhajar arkuai udai ban lo usnem jongki nong rap. Kamu ayu usnem jongki nong rap. Kamu kin don kita ki new initiative. Ki scheme ki batmai nam tahu nong rap. Ki jingyara bisa ki kerpang nam tahu nong rap. Ki jek perkat kerpang nam tahu nong rap. La kalong habar ki muta. Haba ong usnem jong rap unong rap kamut baka hils pamainen kan priang ya atau ka jing sami ki scheme ki baladon lupa. Haba ong usnem jong unong rap ka pamukah hils pamainen kan priang tang lada kasokar kawan rakyat kita kembang bisa kebat kemai man ong kini gen kini bangin sedang kebat kemai